Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Зульфия Рәхмәтуллина. Программабыҙҙың бөгөнгө ҡунағы шағирә, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең Яҙыусылар союзы ағзаһы Фирүзә Абдуллина. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Саҡырыуыбыҙҙы ҡабул итеп килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Бүгөнгө осрашыуҙың матур сәбәбе бар. Һеҙ ошо көндәрҙә үҙегеҙҙең күркәм юбилейығыҙҙы билдәләйһегеҙ. Ысын күңелдән тәбрикләйбеҙ. Һәм һеҙ үҙегеҙҙең тотош ғүмерегеҙҙе мәғариф өлкәһенә бағышлаған уҡытыусы, әммә бөгөнгө матур юбилейығыҙҙы күҙ уңында тотҡанда тәүсиратта шағирә булараҡ билдәләйһегеҙ ахыры. Эйе. Килешәһегеҙме? Килешәм. Фирүзә апай, һеҙҙең шиғриәткә килгәндә ул һуңғы арала танылыу алды, әммә ижад һеҙҙең менән ғүмер буйы йәнәш барған ахырыһы. Мин тәүге шиғырымды 3-нче класста уҡығанда уҡ яҙған инем. Мәктәп йылдарында үҙем ижад иттем. Ашҡаҙар түңәрәгенә йөрөгән саҡта Стәрлетамаҡ дәүләт педагогия институтында уҡыған йылдарҙа республика күләменә сыҡҡан инем. Артабан инде ғүмерем буйына эҙләп шиғырҙар яҙып торҙом. Инде минең әүҙем ижадым ошо интернетҡа бәйле һәм мин 13-нче йылдың ғинуарынан килдем интернетҡа. Ошо турала ентекләберәк һөйләп китһәгеҙ. Йәғни беҙҙең тормошта интернеттың кире яҡтарын беҙ күп һанарға күнеккәнбеҙ, әммә беҙҙең тормошта интернет булмаһа, Фирүзә Абдуллина ошоғаса Ҡырмыҫҡалы районында йәшәп, эшләгән ябай рус теле уҡытыусыһы булып ҡалыр ине. Тиһәк, дөрөҫ буламы? Минеңсә дөрөҫ. Бына шул интернетҡа бәйле инде минең ижадымдың үҫешеүе лә, танылыу алыуы ла. Шул 13-нче йылдың ғинуарынан «Ғәжәп донъя» тигән төркөмдө асҡандан һуң, минең ижадымды оҡшатҡан, яратҡан уҡыусыларым бар икәнен белгәндән һуң, мин шиғырҙарымды берәм-берәм төркөмгә ҡуя башланым һәм үҙемдең шиғырҙарым кемгәлер оҡшай икәнен белеү миңә көс бирҙе, илһам бирҙе. Йәғни лайыҡлы баһаны тап уҡыусыларҙан алдығыҙ, әйеме? Эйе. Уға тиклем дә яңылышмаһам, һеҙҙең китабығыҙ донъя күреп өлгөргән бит? 1982 йылда, 1984 йылда йәш көстәр йыйынтығына минең шиғырҙарым Фирүзә Байтурина тигән исем менән ингәндәр инде. Инде шунан республика күләмендә сыҡҡан гәзит-журналдарҙа минең шиғырҙарым баҫылып торҙо. Шулай ҙа бына ошо матур һулышҡа кем этәргес бирҙе? Ҡыйыуһыҙ ғына ҡуйҙығыҙмы шиғырығыҙҙы, әллә бына бит яңы мөмкинлек тип интернетты ҡабул иттегеҙме? Бик ҡурҡып ҡуйҙым тәүге шиғырҙарымды. Мин ғөмүмән ҡыйыуһыҙ кешемен. Миңә кешеләрҙең дәртләндереүе, уларҙың шиғырҙарымды яратыуы миңә ышаныс бирә. Әле лә шулай. Мин тәүҙә ҡурҡып ҡына, ҡыйыуһыҙ ғына аҙым яһайым да, арттан этәргес көс булып кешеләрҙең ҡарашын тойһам, мин артабан китәм. Афарин, ни өсөн мин был һорауға айырым иғтибар, диҡҡәт бүләм, сөнки бына халыҡ-ара глобаль селтәрҙә беҙҙең башҡорт әҙәбиәтен дә, мәҙәниәтен дә, телен дә популярлаштырырға һәм шәхестәрҙе лә үҫтерергә мөмкин тигән бер кәрәкле майҙансыҡ тип ҡабул итергә кәрәктер, әйме? Әлбиттә. Һәм юбилей йылын тип әйтәйек инде, һеҙ матур уңыштар менән ҡаршылайһығыҙ. Һеҙҙе йыл шағирәһе тип тә билдәләне Юлдаш радиоһы. Журналистар һәм блогерҙар араһындағы конкурста яңыраҡ ҡына һеҙ шулай уҡ еңеүсе тип билдәләндегеҙ. Был йәһәттән үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе әйтеп китһәгеҙ. Тап ошо интернетта телде йәшәтеү, мәҙәниәтте йәшәтеү, әҙәбиәтте йәшәтеү йәһәтенән. Хәҙер бөтә уҡый торған халыҡ интернетта. Әгәр китап тоторға бик үк яратмай икән, йәштәр бигерәк тә, тимәк, беҙ үҙебеҙ барырға тейеш уларға, интернет аша барырға тейешбеҙ тип уйлайым. Яғни халыҡ китап уҡымай, халыҡ гәзит уҡымай тигән һылтауҙан арынырға һәм яңыса йәшәргә. Яңыса, улар телендә һөйләшергә кәрәк, һәм ана шул интернет аша барып, уларҙың аңына инергә кәрәктер тип уйлайым. Һеҙ ҙур йыйынтыҡ тураһында хыялланаһығыҙмы? Сөнки әле беҙҙең өҫтәлдә бер нисә китап ята, уларҙың байтағы тип әйтәйен, бер нисәһе үҙ нәшер менән донъя күргән. Ошо күҙлектән ҡарағанда китаптың әһәмиәте, ҡулға тотоп уҡырлыҡ йыйынтыҡтар кәрәкме ул? Бына минең китаптарым бәләкәй генә. Улар кеҫәгә һалып йөрөтә торған китаптар. Кеше бер уҡый башлағас, бер тында уҡып бөтһөн дә, минеңсә, кеҫәһендә һалып йөрөп уҡып бөтһөн дә, шунан һалып торһон. Аҙаҡтан килгән кемгәлер бирһен, шулаймы? Әйе, артабан китһен. Миңә шулай ҡулайыраҡ дип уйлайым. Китаптар бәләкәй булһын. Ауыр китапты сумкаға һалып йөрөмәйбеҙ, кеҫәгә лә һалмайбыҙ. Яҙыусылар союзында һеҙҙең ижадығыҙға лайыҡлы баһа бирелеп, киләсәктә йыйынтыҡ, донъя күрергә тейеш тигән ҡараштар нығынғанмы? Әйе, минең китабымды баҫырға тигән
тәкъдим булды. Алла бирһә, өмитем бар, алдагы елга ҙурыраҡ китабым сығыр тигән өмитем бар. Минең әсәйем һабаҡтары тигән йыйынтығым 16-нчы йылдан әҙер ята нәшриәттә. Һәм интернетта һеҙҙең ижадығыҙҙы күреп ҡалып, Тап Яҙыусылар союзына ла саҡырып алғандар шикелле, әйме? Эйе, был хәл 15-нче йылда булды. Тамара Юлдашева, Яҙыусылар союзының поэзия секцияның етәксеһе, интернетта минең шиғырҙарымды күреп ҡалып, мине секцияның ултырышына саҡырып, шунда ижадымды тикшереп, уға баһа биреп, шунан китап баҫтырырға тигән тәҡдим яһанылар, һәм Яҙыусылар союзына инергә лә саҡырҙылар. Тәнҡитселәрҙең һеҙҙең ижадығыҙға ҡарашы ниндәй? Тәнҡит менән профессиональ кимәлдә шөғөлләнеүселәр әле минең ижадыма тәнҡит биргәндәре юҡ. Әммә ләкин өйрәнәләр, миңә үҙемә яҙып ебәрәләр, әйтәләр. Бының буйынса мин үҙемдең ижадыма бар ыңғай баһа алам әле. Тәржемәгә килгәндә, әйе, бына һеҙ баҙнатһыҙ ғына интернетҡа шиғырҙарығыҙҙы ҡуйып бөгөн танылыу алдығыҙ. Киңерәк аудиторияға сығыу, йәғни башҡа телдәргә тәржемә итеүгә килгәндә? Әлеге көндә минең 5-6 шиғырым рус теленә тәржемә ителгән. Уларҙы Рима Романова тигән рус телле шағирә тәржемә яһаны. Инде үҙем рус теле уҡытыусыһы булараҡ, менә бер шиғырымды ғына тәржемә итеп ҡараным. Декабрь айында Ҡурай каналындағы хит-парадта беренсе урын алған йыр «Үтә бит ул» тигән йыр минең һүҙҙәремә яҙылған, Флорид Бирғәлин йырлағайны. Бына шуны русса йырлар өсөн мин үҙем тәржемә эшләнем. Минеңсә бик матур килеп сыҡты. Ишетербеҙ, Алла бирһә. Афарин. Тағы ла һеҙҙең уҡытыусы һөнәренә килгәндә, бында ла уңыштарығыҙ ярайһы ҙур, сөнки үҙ ваҡытында иң яҡшы мәктәп директоры тигән исемде лә алған булғанһығыҙ. Әммә һуңғы йылда һеҙ мәктәп эшенән ситкә киткәнһегеҙ. Тулыһынса, яғни үҙегеҙҙе ижадҡа бағышлайһығыҙмы? Мин 2 йыл ғына эштән туҡтағаныма, уға тиклем 35 йыл мәктәптә эшләнем, ветеран уҡытыусы тигән исем алдым, һәм үҙемдең эшемдә мин яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәштем тип әйтә алам. Мин уҡыусыларым менән ғорурлана алам. Эшемде бик яратып эшләнем һәр ваҡыт. Мәктәп минең өсөн әле лә икенсе өйөм. Мин әле лә барһам, унда мине шатланып ҡаршы алалар. Эшемде бик яратам, һөнәремде. Һәм бүгенге мәктәпкә һеҙҙең ҡарашығыҙ, бүгенге белем биреү системаһына һәм бүгенге белем алыусы балаларға? Балалар, улар һәр ваҡытта ла бала булып ҡала. Улар беҙгә күҙ ҡараштары менән балҡып килеп инәләр мәктәпкә. Ә менә шул ҡараштағы янып торған ут һүнәме, әллә артабан балҡыймы, нығыраҡ балҡыясаҡмы, ул уҡытыусынан тора. Ә инде хәҙерге ваҡыттағы мәктәп миңә оҡшамай. Унда күберәк бала менән эш түгел, баланың йөрәгенә юл һалыу түгел, күберәк отчет, төрлө менә шундай отчеттар уҡытыусына дәртен һүндерә, уҡыусыларға ла белем биреүҙең сифаты минеңсә кәмей. Йәғни йәш саҡтағы Фирүзә Абдуллина эшләгән мәктәп менән бүгенге мәктәп араһында айырма ҙур тиһегеҙ инде. Нисек булырға һуң? Мәктәп ғәйепле түгел. Унда бөтә система әгәр юғарынан килә икән, беҙҙең уҡытыусылар да, мәктәп етәкселәре лә бер нәмә лә эшләй алмайҙар дип уйлайым. Мөмкин булһа, мин бөтөнләй системаны үҙгәртер инем. Яңынан ижадҡа әйләнеп ҡайтайыҡ та, шиғриәтегеҙ ысынлап та популяр. Башҡа жанрҙарға килгәндә, шул уҡ пьеса яҙып ҡарау, сәсмә әҫәрҙәргә килгәндә, был эште алып бараһығыҙмы, әллә йөрөйәт итмәйһегеҙме, ни әйтерһегеҙ? Мин әле сәсмә әҫәрҙәр яҙырға ла, пьеса яҙырға ла әле тотонмағанмын. Әгәр тотонһам, булдыра алырыма иманым камил. Ләкин шиғырҙа бер бәләкәй генә шиғырға һыйған фекерҙе уны бер роман итеп һуҙып яҙып була. Мин ул тиклем оҙаҡ итеп яҙып ултырырға түҙемлегем етмәй әлегә. Темаларға килгәндә ҡапыл туҡтайһығыҙмы? Ҡайҙан тыуа ул шундай ябай ғына, әммә бик матур шиғырҙар? Ҡайһы берҙә ашарға әҙерләп йөрөгән ерҙән дә ҡулымды алъяпҡысыма һөртәм дә барып яҙам. Ҡайһы берҙә төн уртаһында һикереп торам да ултырып яҙам. Минең ҡайҙа бөтә бүлмәлә лә, һәр өҫтәлдә лә, һәр полкала ла тип әйтерлек блокнот менән ручка яҙам. Йәғни был шаштырыу түгел, ысынмы? Ижадтан тайпылдырған, ҡулға ҡәләм алыуҙан биҙҙергән ниндәйҙер ваҡиғалар бармы тормошта? Бар. Мин яҡындарымды юғалтһам, мин үҙемдә бер өлөшөм үлгән кеүек. Бер апайым үлгәс, мин ярты йыл яҙманым. Икенсе апайымды юғалтҡас, тағын нисәлдер ай мин бөтөнләй шиғыр яҙа алманым. Инде бына үткән августта яратҡан апайымдың улы 28 йәштә генә үлеп ҡалды. Бына шунан һуң мин оҙаҡ ваҡыт юғалдым.
Менә шундай ҙур ҡайғылар минең ҡулымдан ҡәләмде тартып ала. Беҙ һеҙгә киләсәктә шатлыҡлы мәлдәрҙең, бәхетле мәлдәрҙең тимәк күберәк булыуын теләйбеҙ. Уҡыусыларығыҙҙы үҙегеҙҙең ижадығыҙ менән һөйөндөрөп торығыҙ. Көтөүселәр, шиғырҙарығыҙҙы һағынып ҡаршы алыусылар бар. Был интернеттағы әүҙемлекте күҙәтеп тә шундай һығымтаға килергә мөмкинлек бирә. Әйҙәгеҙ, әңгәмә һуңында ҡыҫҡа ғына шиғырға туҡталайыҡ. Әйҙәгеҙ. Ниндәй шиғыр, ни өсөн тап ошо шиғыр? Ҡурҡам. Мин ҡурҡмайым лайыҡ түгелдәргә изгелекте сарыф итеүҙән. Ҡурҡам миңә изгелек эшләгән кешеләрҙе күрмәй үтеүҙән. Мин ҡурҡмайым бер үк ярҙам өсөн икенсе ҡат рәхмәт әйтеүҙән. Ҡурҡам бары минең ярҙамыма мохтаждарҙы мәхрүм итеүҙән. Мин ҡурҡмайым ҡабат алданыуҙан, ҡат-ҡат үкенеүҙән йәш түгеп. Ҡурҡам оялыуҙан кешеләрҙән, ҡарашымды аҫҡа йәшереп. Мин ҡурҡмайым артыҡ яратыуҙан, яратмаған өсөн яныуҙан. Ҡурҡам бары яратҡанлығымды әйтә алмай һуңға ҡалыуҙан. Рәхмәт. Һеҙҙең миҫалда башҡаларға ла моғайын оялмаҫҡа, уңайһыҙланмаҫҡа, йөрьәт итергә, әгәр ҙә ниндәйҙер теләгеҙ, хыялығыҙ бар икән, ижадта, башҡа йүнәлештә моғайын ҡыйыуыраҡ булырға тигән теләкте әйтергә мөмкиндер. Әлбиттә. Әгәр мин бына ошо интернет булмаһа, мин ҡыйыулыҡ табып, ижатымды кешегә күрһәтә алмаҫ инем. Ул кеше интернет аша булғас бит күҙмә-күҙ күреп һөйләшмәйһең. Кешегә әгәр оҡшамаһа ла уның күҙе ҡарашында сағылышын күрмәйһең. Батырлыҡты, бөтә батырлығымды туплап, бына шу интернетҡа ҡуя башлағаны бирле шиғырҙарымды. Мин кешеләрҙең яҡшы фекерҙәрен, ыңғай фекерҙәрен ишетеп, мин үҙемдә батырлыҡ таптым. Һәм әлеге көндә лә минең шиғриәтем интернеттан Тарала. Интернет аша тарала, мин шунда минең уҡыусыларым, һәм ҡыйыуыраҡ булырға кәрәк, әлбиттә, өлгөрөп ҡалырға кәрәк. Әгәр беҙ үҙебеҙ тырышмаһаҡ, үҙебеҙ ҡыйыулығыбыҙҙы күрһәтмәһәк, беҙҙе берәү ҙә килеп беҙҙең күңелебеҙҙе асып ҡарай алмай, уйҙарыбыҙҙы белә алмай. Тимәк, йоҡлап ятырға түгел. Һеҙҙе ысын күңелдән юбилейығыҙ менән ҡотлайбыҙ һәм оҙон ижади ғүмер теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп бөгөн һеҙҙең иғтибарығыҙға шағирә, Башҡортостан һәм Рәсәйҙең Яҙыусылар союзы ағзаһы Фирүзә Әбдуллина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.